Díobh seo nuacht ríist an láinneamh an dóláid déag bheltaine 2015. Scéal mór chlúdach a New York Times inniamh, nó an scéal haringíon an ard is mó an ná scéal na deifeach san Indonéis agus in Meiricea. Siar do tátálaí ná go bhfuil anchuid chosar bholog imirthe ag rialtas na Bangladeise agus rialtas Myanmar bhionlach dar ben an Rohingya. Níl cead taistil, níl cead síránachta, níl cead tada ná riire ag an mionlach seo. I gceachtar den dá hír sin agus mar sin chuid wathacú tar éis cinenne dhéanamh seoladh tras na farraige gcuidí in Indonéis agus Meiricea agus tá na mílte acu I gampaí teifeach faoi láthair sna tíortha sin. Scéal mór de Meiricea cibé ná gur cheadaí rialtas Obama den chomhlacht Shell drileáil a dhéanamh san agén ardach. Cé go neirtear go bhfuil cruinnialacha bhainteach leis I gcéad tá uafás agus an ceart acu tá uafás ag lucht na timpealachta. Ní hamháin go mbeidh Meiricea ag ceadú drileáil a chomh luath agus a eiceas na tíortha eile bhfuil talamh acu san ardach go bhfuil Meiricea ag drileáil tuairisc siad san faoi freisin. Anois cé go bhfuil dúirt ola I mórás chuil Meicsicó donna go leor san agén ardach bhthobhaiste amachchas amach agus tá scaoil lucht na timpealachta go dárlóí le héad agus go mílfar timpealachta náirtaí go thomláin. Ba cinnte céim chúla seo, ní cheart do rialtas bith ná do chomhlacht bith a bheith ag drileáil I gceantar atá chomh íogair sin ó thaobh timpealacht de. Tá muid tar éis tuairt le fios go bhfuil fuinneamh agus neartte le fáil ón dhrian, ón tríde, ón ghaí, tuigeann nach bhfuil muid ag úsáid sin seachas na bhreoslaí seo nach féidir anóchan. Scéal táhachtach dar liomsa is síl an airgeadais tá bhreithimh I Meiricea Denisel Court in Manhattan tar éis bhreithúna sa thabhairt Inagha an Royal Bank of Scotland agus Nomura Holdings na Seapáine. Agus I chur cailís agus cailís mór ina le. Siar do tharla dar léithe ná gur díal an dá bhainc seo bhannaí mórgáistí de chomhlachtaí mórgáiste Fannie Mae agus Freddie Mac a bhí lán le aráidí agus le mealtachas is tócha níl sagam bhí siad an bhealtach agus fáilteach. Agus chuimh ní minúis gur focail níos fearr agam chun sin a chur I nniuúl ach bhaid orm tíocht reis go dtí sin.
Scéal idirnáisiúnta is léir go bhfuil ferrag rialtas na Harba sáidí go fóill margheall an nasc cháirdis idir na Stáit Aontaithe agus an Arab Háideach tá neartú is chosúil. Ní go le scéal idir rialtas na Stáit Aontaithe agus an Arab Háideach ach Meiricea agus an Íráin. Níl is agam an bhfuil an ceart go bhaileach ag an Arab Háideach ach cínte sé a discint sé an tuiscint atá siad san ag baint ón scéal ná go bhfuil Meiricea ag éirí níos chárdúlaí leis an Íráin agus go bhfuil chomhdháil an nirt sa bhean éirthar gan bhfuil é scéal gashrú dá réir. Ba dhéan Arab Háideach an neart ba bhó sa bhean éirthar gan tráchtaíon Israel ach is léir go bhfuil an Íráin ag fás gúcht agus I dionchar sa cheantar freisin tugann éirí amach na Houthis in Yemen seolafis agus dá réir sin tá ferrag ag teacht an Arab Háideach bhfuil an seancheangal idir iad san agus na Stáit Aontaithe ag creime. Seans mag bhfuil an ceart acu ach ní hé an Íráin dar liomsa is chúisle sin ach fás an neamhsplachas fuinniú más féidir é sin rá sin sort nuaghilge nuislit atá ag Meiricea. Go dtí seo bhí Meiricea bhfad níos ag brathbhad níos mó thiarrtha mar an Arab Háideach chun ola a dhéaldóibh idir an dálín le fraiceáil agus mónaí nó a drilleála níl Meiricea I dhillimí na Harba sáidí mar a bhí. Scéal spórt agus ar nó níl aine na siopaí barbóra ag chaint faoi aon rud eile seo é an teirme fionraíochta ceir chlifa a chur a chuidiú a quarterback Tom Brady mar gheall lísróidí peile a dhíbhuilsciú. Chomhcheilg bhí siúlaige le aibhdeoirí eile de chuid na New England Patriots chun an téire ligint amachchas na lísróidí. Is chosúil go bhfuil lísróidí díbhuilscithe níos éasca chathamh agus I cheapa. Agus chuideann an NFL iompar mí onric I lé an siúil chuidiú fíneáil. Well, ní chuidiú fíneáil Brady ach teirme fionraíochta. Chuidiú fíneáil na Patriots fíneáil $1 million nach fiútada é an áíre I gcomparáid leis an méid a dhéanamh leis an méid a dhéanann siad san as fógraíocht agus a héad gach lá ach chuidiú gearú gá ráidí freisin in san céimar a chuirtar síos ar seo scéaláit cínte eile.
ag túsgach séúr bín cad ag na fórne imlóí nua a ram as na choláistí den chuid is smó agus tá gháráha bainte den a Patriot san is. Beidir gus nó sin níos mó na $1 million orm. Agus chuidú pinos eile ortha freisin tá sé samlatí agam. Tá an chuid brú ar na pólíní faoi láthir má de le forréigen pólíní agus chomininic le déanaí agus crothaíú ra na pólíní ag léasa árasach go háide agus na hárasí gafa henne féin tháinig físeán an solas sin teachtain seo chaite de pólín ag ciciáil árasach san naí ach an árasach henne féin ina luí an talamh agus na lámh cheangal ortha henne féin. Cibé tá me sin feidbliocht na pólíní ag tríd reis agus an teachtain seo tá siad a tríd reis leis chéal trúbhéalachas Mississippi faoi achtra in dúnmhairú beirt pólíní agus iad i man stoppe trochta routine in rain rud eisteach faoi sin néacha. Ach cibé Mario an bert agus tá pólíní Mississippi ag déanana scéal mór ceartach war nó ag rá gurbiad san atá fáil na droch peidbliocht na go léir ach go bhfuil an job an bhean séireach agus an strasfar. So tuigim dóibh. An seo gceantar Nuacht tá sé na raic in Albany sin an áit ina síon rialtas Nuacht nó ina síon Parliament Nuacht. Pógáil Nuacht ba cheart am rá béidir. Chuirú breabireacht i le ceanra an mhóraibh sa seanad dín scelas agus níléon dar ráha ag gheach seasa sír. Agus is routine é seo le déanaí freisin tá rionstain in Albany rééis a ghafa nó a bhfuil líomhaintí chorinne le agus tá seo ag tarint an rocháil folítíocht Nuacht. Dearan go bhfuil pobl an stáit bhléon den sír chlámpar atá teacht nús as Albany agus i gaiilí tarseacht na líomhaintí breabireachta seo atá teacht níos an támar fad. Tá mé chdiochnathe leis an nuacht, tá mar róthain déanta agam don láineamh. Guim lá má ar go léir ní dóilm go mbeidh mé ag léamh nuacht a rís go ceann coppla lá eile mar tá mé ar an móthar agus mar sin guim 16 mhór yes ar go léir. Slán go fóill.